El Huntsman Mini de Razer es un teclado gaming compacto que destaca por sus switches ópticos, ofreciendo una respuesta más rápida y suave que los teclados mecánicos tradicionales. Las teclas de VT de doble inyección garantizan una durabilidad superior y mantienen su textura premium incluso después de un uso prolongado. Con su memoria integrada y preajustes de iluminación, puedes personalizar tu experiencia de juego sin necesidad de software adicional. Su tamaño compacto, 60%, perfecto para espacios reducidos, permitiendo una experiencia de juego portátil y cómoda. El cable USB tipo C desmontable facilita la instalación y el almacenamiento del teclado, creado ideal para llevarlo a torneos o LAN parties. La estructura de aluminio del teclado asegura una gran durabilidad, soportando el uso intenso y continuo con un acabado elegante en mate.